Duniyar mazé Ruáingga hoçé hoçé hóti óiye héen hoilé tuáñrattú súal ki uçé hoó zani? Mottú ekkán súal uçí aiyé. Mui dase hoókkan zaga dekkóm Ruáingga dase hótom ói zargói de. Híntu ekkán dekón de faníye kissú háiye, añára Ruáinggare kissú dase Bormá sorkare kissú háiye, Moge kissú háiye, ar kissú dase ziín niki Malaysiar mazé manúic loi zaibo hoiyaré dalal ókkole, hítara kissú háiye. Sair fañs zaga mazé dase Ruáinggare hótom goijjé de híndilla ekkán dase mui research gorí bazi lok fam. Assalamu alaikum, ken asó mor adijja báin ókkol? Alhamdulillah, mui yó bála asóm. Aziya mui especially hotá hoóinde uitaralla zetará niki Malaysia zaibolla onora toiyar óiyo, hé báiyaindólla especially e video wa. Tuñí zudi Malaysialla zudi zaibolla toiyari ói de tákile, tuáñr atarafo mazé zudi Malaysia zaibolla toiyari ói de tákile, e video wa hámaka hítarare share gorí aré fathái diba. Añára dase kemfor mazé duk bordac gorí nofarí deri. Kemfor mazé duk bordac gorí nofarí aré dase añára Malaysia zargói de. Malaysia zaidde añára kiyólla agottú yían dase añárattú báfa foribó. Aññí eçé duk faidde hétalla dase Malaysia zargói de. Kintu tuñí yían zano né Malaysia zaiba de tuñí duk nofaibá, cúk gorí aré soli faribá, yían tuñí buzó né ki? Añára dase zagare hóraf di, añárattú zagare hóraf diya foredde no, añárattú dase nizore hóraf diya foredde. Añára zudi nize gomot dói tákile añárálla zibonor mazé zaga hóraf óit nofaré, zaga gom. Toi añárattú kiyólla endilla zanor lalos homi giyé goi de. Añára hínor babote honikka noiyó bafi. Añárattú hín dase honó gúraiyaré stop gorón accíl falla. Añárar koum de engoitte engoitte beggulun dase cíñça mittá ói zagói, nizottú dó dhor lage. Arkanot zai faijjum né Allah, añárar koum to íkka íkka beggulun zargói, cúkkolla buli hoiyaré añárar dukkór mazé eriyaré. Aziya dase manúic ókkol hondilla dukkót fua dase Malaysia zaim buli hoi sur goríyaré dase dalaror átor mazé giyé goi. Eçé dase maa bafottú hondilla mockil ói giyé goi, mani thiañ nái, híbar hontú surabo. Tuñí dase tuáñr femilire dukkót rakíyaré tuñí zudi Malaysia zor goi de tákile, yían tuñí ki buzó, bála buzó né ki? Yían to mui bála nobuzóm. Tuñí dase honó lain nogoríba, dase Malaysia zomor goi, yían koi Malaysia tuñí zogói, eçé dase tuáñr maa bafor hondilla hálot ói zagói. Tuñí ekbar dó yían báifo de asé né, tuñí zudi zor goi de tákile tuáñr maa bafe tuáñre keéngorí suraibo de, ar mojbur zetará niki dalal ókkol asé, hítara dase kiyólla hítara to honó thiañ sára tuáñrar honó ottór mazé fathái nodibo. Hítarattú dase thiañlla buliyaré hítara ziyán gorá foré tuáñre dase yían goré, zendilla bebár gorá foré, híndilla dase tuáñre bebár goré. Te hétalla buli añára kiyólla héen asón zalom hínor átor mazé yó zaitam, añárar kiyólla dukó di faitto ítara, añára zudi duk noloito nozaitto tákile añárar dase ítara honó ottór mazé duk di nofaribó. Te hétalla buli onora zetará niki Malaysia di fathaibolla redi óiyon, zetará niki Malaysia zaibolla decision loi félaiyo sur gorí mur gorí aré, onora ekka gorí bafi sinti aré zaiyo. Tuñí zudi eçé sóddo tákile tuáñr life ore tuñí eçé change gorí faribá, tuñí sur gorí aré zibonor mazé Malaysia zaibolla nam nodoijjo. Ekkán decision loibar age tuñí honnát zaiyaré foóñsiba de zaga yíanor babote ekka gorí bafiba. Mui e zaga mazé cánti loi zomori, eçé manúic asé de hínkin cántit asé né naki cántit nái? Tuñí dase yían ekka gorí matát rakíyaré cúndor gorí bafiyaré decision loiba buli mui acá goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.